Belai kheno kaisa uanama singcha mwnwi kothok koktwma. Chwng Tipra dophao tamle nukya tongsi. Koktwma wngkha obo hai, bwrwi bai bwrwi chaswmai chalaiwi hamjaklaimani koktwma. Borok bisi kwdwkma romwi, hai khe bisi 4 romwi eba 8 bosor romwi borok chaswmai tonglaijak, hamjaklaijak hinwi chwng sai mankha. Hamjaknai bwrwi bo wngkha, bini kami wngkha Joy Gobind kami, PS hwnkhe Radhapur Khumulwng amchai. Bo khoroksa police sebugono chakri khlai tongo. Bini tongmung bebak chwng chwlarokni tongmung. Hakheno bono, bo je bwrwino hamjago, bini kami hinkhe Lephunga amchainino, Lephunga thana amchainino Robi Chandra Thakur Para. Bini mung hinkhe Sahina Debbarma. Borok chaswmai tonglaiwi manjakkha, saimanlaikha. Aboni yagulo Sahina Debbarmani bini nukhungni lukusong Lephunga PS o phaiya kwnai borokno sawi romwi tubui phaikhena, phaidi chwng nailaiyano tei borokni khoktwibo chwng kokrok khwnai nailaiyano, norok nai tongdi. Mane bomo hai application abo? Bomo hai abo sakno sini. Nini mung tamo sa? Yang nahare. Nini mung tamo? Yang nahare mukha. Tamo kok saya? Tamo? Kenapa kene? Oro tamsa, oro tamo khe kuda, oro bazar dao khe. Ha? Bo, bo. Bazar dao, bazar dao bo. Abo bag, bag thanai sa, bag tiga. Boro thanai thaya, abo ani kagos kok sanai nung sanai. O bag rok tam tong no, bag thanai no. Ha? Bag thanai khe. Je jokhon thangkhe nwng sabo nwng sana nang tam sa ya se. Tamni phung tong sa nang phung na, tam phung tong na le. Bag thanai, bag thanai na. Oi, omo, omo bichar khe diya, tabuk. Ang sai, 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 ang sai. Tamo aswk kuphur sidra kasa chehra, ha? To ser sidra kasa. Wngkha Saddam Debbarma. Ang ani para wngkha Nobochandra Thakur para. Tini gothona emne tamo? Tini gothona wngkhai ani mwnai agi je ani mwnai masa bwrwi tongo. Bo chwla da bwrwi? Bwrwi. Bo kaisa agi volleyball thwngmani. O jagao bo Dharmanagaro kaisa o thangwi ma thwngwi kha. Aphuru police team ni hwnwi football thwngnani thang masa Joy Gobini bwrwi. Hwnkhe bo bai malaiwi Dharma bai khalaikha. Dharma bai khalama pore onek din cholikha. Bwswk bosor wngkha na? Prai 9-8 bosor wngkha. 8 bosor wngma pore ani mwnaino tam khaisikha borok, ani mwnaino muani khaiwi wngkha khainai ses khaisikha. Mane tabuk khe hamjakma upore thang na, Dharma upore thang? Hamjak, tabuk khe hamjakma upore thangwi tongkha, borok agreement khaijak. Bwrwi, bwrwi no? Bwrwi, bwrwi. Hamjaklaiwi borok agreement khaisilaikha. O thani o ani ama baba song ekdom tamoni khaisinai, ama baba song, ani ama baba song ekdom hamya khlai tongma hai wng thangkha. Bini bagwi hamjakma chwla bo phunukha, bo chajakha, aro bo thangkha. Oro thangna pore bo horni bisingno a chwlano bupre supre khaikha. Thanai khe bwrwi mung tamo? Thanai ani mwnaini bumung khe Sahina Debbarma. Hwnkhe tamo yagulo tamo khe? Ha? Thangmani yagulo tamo wngkha hwno? Thangmani yagulo pore bohorni bisingo no ano tuni rwi di, drop gate o. Nini mwnai? Ani mwnai. Drop gate o tuni rwi di, hinwi sao. Oboni pore hwnkhe bo phunglaiya chwla tuni rwi phaikha. Tuni rwi phaima pore chwng bo sai maya. Chwng thangkha, drop gate o thangwi nai borok nogo kwrwi kharwi tongwi o. Biyang habwi tongkha sai maya. Rita Debbarma je bono hui tonikha. O Rita khe tamo khlai emne? Bo police ni nayok po, habildar po, football thwngo. Bini para wngkha Joygobino. Emne kubui police khainala? Police khaio. Gan mwnaino kobor khai sika, rang puisa phunuk sika. Jaga rok paikha bo bini bumung twi, amtwi rok hwnwi sakata. Sakata bo. Hwnkhe aboni yagulo bo ano phai sawi tabuk thana o, Lephunga thana o, PS o tabuk. Bo tabuk tamo sa ani mwnai bole hamya, sori hamya rok hwnwi nai fajil kok sai tongo. Hwnkhe taise bo ujani oro thangwi nai ani mwnai no bo muani khaio. Rang rwui nai muani khai sika. Sana khe Rita sao. Sana khe Rita sao. Hwnkhe muani khaima pore ani mwnai kobor hai wng tongkha. Buma buphano, buma bupha bini baisongno kisa phano nasigwi maya. Sal bwswk wngkha kobor bai jekho? Bo prai wngkha tariko thangmani, phainai mas ni, March ni 4 tarik thangmani. Hwnkhe nogo tongkha 10-12 din, om pore chwlani nogo thangkha. Laitasora o, Laitasora o thangwi phaimani pore, o chwla tonima rw phaikha horni bisingo, bono oro tongkha 2 din. Ene tabuk thana khe tamo sa Lephunga PS khe? Tabuk Lephungani PS hwnkhe jekhe tabuk sama hwnkhe moto oroni case ya, Pochim thanani case se hinwi sao. Hwnkhe? Borok Pochim thana o case khaikha phu. Hwnkhe borok je tini je ano chwngno rihinkha. Ani mwnai je tini ani thwi. Rinai khe sabo ring thana da ring, nang da twi phai bono romwi? Thana ringwi chwng ma phaikha. Thana ringwi chwng phai, borok phaina sa. Thana o Pochim thana ko Rita Debbarma visit khai rohoro. Ko o Lephunga thana o. Ko Nobochandra thakai naikhe di masa mohila bujak tongkha hinwi sao. Bujak tongkha sa? Ani kuya no ba ani ama thapara phungsa rwkha. Bole bohogo twi bangnai bo walai o kisa hwnkhe thapara phungsa rwi rwma se abo. Kunu joliwi rwmaya amano se bo bui sikha. Hwnkhe emne ani ama oro phai bo pressure kwlaikha. Tamno khe tabuk tam nai bo khoroknwi no? Chwng tabuk ang tabuk naio. Swkang nai na tamo khaina? Bo muani se rwjak hwnkhe to bo ta aini bitore to abo kwrwi. Muani jemon swkal jemon obo to aini bitore kwrwi. Mo hwnkhe ekta muani rwjak, bono kunu khai maya. Hwnkhe bono tabuk narwkna hwnwi bo narwk maya, bo kobor hai, bo bai mangsa thana muchungjagwi tongo, bo bai mangsa thana muchungjagwi tongo. Omtwi ta. Hwnkhe takhano nogo twlangnai na tamo khai? Chwng nogo twlang, bo thana se raji kwrwi. Chwngno se nasiljago, hwnkhe ba chwng tai tamo sasina sa. Bo ko bo ayang se thana muchungjago hwnkhe bo bai thangsi tu hwnwi tongkha ta chwng. Omo je wngmani mo onek chaya bwrwi bwrwi jemon kaijago hinwi sama mo ekdom haya takhurok bukhurok nono ang kaisa kok koina muchungo mo hai jibono chwla bai, chwla bai wngkhai ang chajak khamu mo bwrwi bwrwi hwnwi bongno tonwi dormo dada jibono ta khaijak bo to aswkno kok ang khulumkha. Nini bumung? Ani bumung Saddam Debbarma. Para khai? Para Nobochandra Thakur para.